the 1 minute board goes up. How are the drivers going to cope with this circuit over 20 laps? ยกป้าย1 นาทีครับคู่หน้าเป็นหมายเลข242นะครับคลิฟฟอร์ดกาญจนพาสกับรถของคิมมิชานทั้งหมด20รอบนะครับถือว่าเป็นการแข่งขันที่ยาวมากในรุ่นซีเนียร์ A very intense race coming up in seniors. It's been ultra competitive all the way since the start of the weekend, and the fact that the man who's crossed the line in first position on both races yesterday, Austin Gale, is only starting P4 means that we're going to have some serious overtaking in this particular race. It'll be fascinating to see how it all goes up to scratch, but the drivers will exit the pit lane in a few short seconds for the formation lap to begin. จะปล่อยรถออกมาในรอบ Formation Lap ครับเตรียมพร้อมก่อนปล่อยรถแข่งทั้งหมด20รอบกรรมการยกป้าย Formation Lap แล้วด้านขอบซ้ายของแทร็กรถขยับออกมาครับทั้งหมด11คันในตำแหน่งโพลนั้นเป็นคิมมิชานนะครับแล้วก็คลิฟฟอร์ดกาญจนพาสสตาร์ทคู่กันกับเขาในแถวหน้าSo now, can Kimi Chan sustain the pressure of being in pole position? He absolutely handled it well yesterday, considering the 2 races he ended up getting beaten, but he's going to have a slightly more easy job going into turn 1 this time, because it's not going to be Austin Gale that lines up alongside him on the grid this time, because Austin Gale, after his penalty in race 1 yesterday, finds himself in 4th on the grid for this one. He's going to have a lot harder a job to do on the Cosmic. Managed to catch up with him yesterday. It does indeed in the entrance say that he is a CRG Thailand driver, but he tested the Cosmic and went, the Cosmic's better. I'm going to go with that. แล้วครับรถเริ่มชะลอไลน์อัพเข้ามาผ่านโค้งสุดท้ายขึ้นทางตรงครับควบคุมโดยคิมมิชานและคลิฟฟอร์ดกาญจนพาสรอสัญญาณไฟครับแข่งขัน Here we go. Are we going racing? Yes, we are. Straight away, and it's an almost charge to the first corner for Clifford Kanjanapas. He can't quite get through and hold the position. And up the inside, that's a great charge from Fezvril. Fezvril has now come through into 2nd position. Great start for the Malaysian, trying to go for the lead on Kimi Chan. So Fezvril finds himself, and now up the inside, that's Clifford Kanjanapas. Kanjanapas trying to get through on Fezvril on the first lap. ที่เอาคืนครับเสียจังหวะไปโดยที่คันนำเป็นรถของคิมมิชานหมายเลข261 Well, Austin Gale still in 4th position. He hasn't really been able to make much of an impact yet. Give it time. He'll have his opportunity. But for Feroz Fezvril, the Malaysian, to move up into 2nd position in front of Clifford Kanjanapas, this is a beautiful opportunity for him. Now he's going to be trying to charge after Kimi Chan, who leads the race. And a big issue there at the final hairpin before the pits bend. We've got a cart that's gone straight off into the tyres. Now that could cause an issue heading into turn 1. There's going to need to be yellow flags there at the course. So we've got problems then for one of the carts that's gone through. It's Sratanuras. So Sratanuras, the Forza driver, having a problem going off the road. Can he get the Birla back into race? As Austin Gale up the inside for 3rd position. Austin Gale gets through on Clifford Kanjanapas. Great move from Austin Gale for 3rd. Austin Gale สามารถแซงกันมาได้ในอันดับ3ครับในขณะที่ผู้นำคือคิมมิชานอันดับ2เป็นฟารุสฟอร์ซี่กาญจนพาสนั้นเพิ่งจะเสียอันดับ3ให้กับออสตินเกล So Sratanuras now rejoins the race, albeit very back of the field after his little trip into the tyres. Fortunately he's okay, and the marshals have already reset the circuit, so very good news for them. But Austin Gale, now he's been released into 3rd position. He's going to be charging after Feroz Fezvril in the Double R Motorsport Paralympic. Out of the hairpin and looking strong. This is Kimi Chan leading the way from Feroz Fezvril, Austin Gale, Clifford Kanjanapas, and in P5 it is Nick Irawan, the Malaysian, ahead of his countryman Amar Harris Jeffrey. เข้ารอบที่3คิมมิชานขึ้นมานำฟาโรสฟอร์ซี่อันดับ2ออสตินเกลอันดับ3คลิฟฟอร์ดกาญจนพาสอันดับ4แล้วก็นิกกี้อีซานิอยู่ในอันดับที่5 So now it's all going to be about timing as the drivers try to work their way forward. There is the 210. That is Nick Irawan trying to get the move on Clifford Kanjanapas, his teammate.
So Kanjanapas holding on from Nick Irawan. Irawan looking very hungry though to try and come through for the move in 4th position. Can Nick Irawan make this bid? He's going to have to work through. And then up to the hairpin once again. But so far so good. The top 6 are putting well clear of everybody else. ผู้นำยังสามารถรักษาตำแหน่งได้ครับกิมมิชาในขณะที่อันดับ3และ4รถของทิฟฟอร์ดการจนพาสกำลังไล่ออสตินเกลแล้วก็อันดับ4กับ5ขึ้นมาอีกคันนึงครับ5คือนิกอิซานิ There's a terrific fighting battle going on between Jenny Bibinet and Miguel Quinones. Jenny Bibinet was not prepared to back down from her challenge there, as she was forced almost to the inside apex curb by Miguel Quinones, but she was not going to be pushed around. She held on to her 8th position, and that was really good racecraft from her. Now she gets the chance to go after the other fireball driver in the mix, that is Oscar Gura. 3 อันดับแรกเริ่มที่จะแยกกลุ่มมาครับกิมมิชานนำฟารอสพูซี่อยู่ในอันดับ2แล้วก็ออสตินเกลหลังจากแซงจากอันดับ4ขึ้นมาอันดับ3ขึ้นมาไล่จ่อฟารอสพูซี่จะเอาอันดับที่2แล้วครับออสตินเกลAustin Gale lining up Clifford Kanjanapis, trying to come around the outside to try and get through on Fedos Fezrail, and now getting the switcheroo from Austin Gale. Oh, brilliant move! ขึ้นมาอันดับ2ครับออสตินเกล Absolutely superb from Austin Gale. Came out of the hairpin on the outside, switched back to the inside. An absolute dummy sold by Austin Gale to get in a 2nd position. Terrific run, and now he's going to be charging after Kimmy Chan for the win. จังหวะสวยมากครับกับการแซงของออสตินเกลจากอันดับ3แซงคลิฟฟอร์ดการจนพาสขึ้นมาอันดับที่2และตอนนี้เขาต้องไล่คิมมิชานนะครับเพราะว่าห่างกันอยู่ประมาณ0.7 วินาทีดูจังหวะแซงครับเปิดลายกว้างออกมานะครับพอออกโค้งแล้วตัดซ้ายสวิตช์แบ็กไปซ้ายแล้วแซงจังหวะนี้ครับ That is the perfect demonstration of slow in, fast out. Lovely job there from Austin Gale to completely hoodwink Fedos Fezrail to make the move for 2nd position. That puts the Cosmic driver up into P2, and now he's going to have to work hard to close up on Kimmy Chan. But with 16 laps to go, 15 as they come across the line now, he's got plenty of time, and this is great work from Austin Gale. อยู่ที่ว่าจะสามารถไล่จ่อผู้นำอย่างคิมมิชานได้หรือไม่นี่กลุ่มนะครับท่านผู้ชมปิดท้ายกลุ่มคือหมายเลข215รถของมิเกลโนเนสกำลังไล่ออสการ์คูราและเจนนี่บิเบเนตอยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง Yeah, great work so far from Jenny Bibinet. She's been able to catch and pass both Miguel Quinones and Oscar Cura. So now she finds herself in 7th position. A little bit of work to close up on Amma Harris Jeffrey in the top 6. But the 6 leading drivers are nose to tail. If Kimmy Chan continues to hold them up, then Jenny Bibinet has the chance to close up. Meanwhile, the 2 teammates, Cura and Quinones, are going to be dueling away between each other if they're not too careful. I don't think Neves Quinones got up on the curbs thinking a move on Oscar Cura might have been on. ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอันดับ7 8 9นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันดับ9กิโนเนสนั้นกำลังไล่ออสการ์ลีคูราทีมเดียวกันนะครับไฟบอลมอเตอร์สปอร์ตอันดับ7อันดับ8อันดับ9ครับแล้วก็หมายเลข210ครับอิซานิกำลังพยายามไล่คลิฟฟอร์ดการจนพาสคลิฟฟอร์ดการจนพาสเริ่มที่จะลำบากแล้วครับโดนจ่อหลังขึ้นมาแล้วผู้นำเองยังคงเป็นคิมมิชานหมายเลข261นะครับอันดับ2ออสตินเกลไล่หลังเข้ามาได้นิดนึงครับห่างอยู่6 วินาทีเสร็จ So there is Fedos Fezrail, 3rd position, the Malaysian in the 203 car, and we watch the 2 teammates, Clifford Kanjanapas and Nick Irawan, still having a good tussle for 4th position. Irawan trying to close up on Kanjanapas, but Kimmy Chan is already under attack now from Austin Gale. Austin Gale right in behind him at the hairpin, and this could be the opportunity going into the next lap. Gale is really lining up Kimmy Chan to go for the bid. อันดับที่2ออสตินเกลเริ่มจ่อเข้ามาจ่อติดคันนำแล้วครับท่านผู้ชมในขณะที่คิมมี่ชานจะต้องดูให้ดีนะครับข้างหลังออสตินเกลมาอย่างร้อนแรง Oh, Kimmy Chan trying to defend Austin Gale coming right round the outside, then he'll get the switch back again. อีกทีนึงแซงสำเร็จด้วย Beautiful! Austin Gale snatches the lead beautifully from Kimmy Chan. That is the most amazing overtake. แซงแบบเดิมเลยครับท่านผู้ชมออสตินเกลแต่คนละโค้งผู้นำเปลี่ยนครับมาเป็นออสตินเกลWhat a stunner! Austin Gale absolutely hoodwinks Kimmy Chan. Chan was so busy defending to the inside line, so Austin Gale thought, right, well, if you're going to hug the inside, I'll come to the outside, and I'll switch back on you. Absolutely masterclass overtake from Austin Gale.
He's done it again in fantastic style, just as he did with Fedos Fezril, and now has managed to do exactly the same thing to get past Kimi Chan. But Chan will not be happy. He'll want to come straight back at him. And look, he's already hunting down Austin Gale a second time. ทางตรงเริ่มไล่กลับขึ้นมาครับคิมมิชานมาดูจังหวะแซงเปิดลายนอกครับออสตินเกลในจังหวะเดียวกันกับที่แทงฟารุสฟอร์ซี่ So the พอ Chan is เข้าโค้ง defending. ตัดในครับมุมนี้แล้วแซงที่เดียวกันขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ Yeah, big mistake from Kimi Chan. He was defending so much, very early as well, defending from him. So Austin Gale took complete advantage and said, right, well, if you're going to defend this early into the race, I'm just going to go right round the outside. No problem. Absolutely swashbuckles his rival there. And a beautiful overtake from Austin Gale. Second place now, Kimi Chan. Third for Fezril. And now that Fezril has seen that Chan can be overtaken, he's going to make his own bid to do the job. เป็นกลุ่มนำ3อันดับนะครับตั้งแต่ออสตินเกลคิมมิชานแล้วก็ฟารุสฟอร์ซี่เริ่มแยกกลุ่มมาเห็นชัดเจนครับ3อันดับแรกขึ้นทางตรงด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง So through they come again. And there is the 203, Fedos Fezril Falzi, the double R racing team driver, trying to close up on Kimi Chan. Now that Jenny Bibinet has got ahead of the fireballs, she's actually pulling one of the two of them. So 7th position is looking pretty tidy for her, although she'd rather like a yellow flag at the moment, because then she can close back up to the top 6 again. I don't think anybody else would like one, certainly not in 3 anyway. Fezril looking very hungry in behind Kimi Chan, looking for a bid to come into 2nd position. Now that Austin Gale has made that super move to get into the lead, he's now ในขณะที่ฟารุสฟอร์ซี่อันดับ3นั้นตอนนี้เริ่มไล่กลับครับคิมมิชานดูเหมือนว่าความเร็วจะลดลงทำให้ฟารุสฟอร์ซี่อันดับ3เริ่มที่จะไล่กลับมาที่จะแซงเอาอันดับ2ไปจากคิมมิชานจอติดขึ้นมาเหมือนกันครับอันดับ3ฟารุสฟอร์ซี่ Let's have a look and see what Kimi Chan can do to hold off Fedos Fezril. There is the Malaysian, number 203 in the Paralympic. Position for the time being. Oh, he made a bit of a mistake on the exit of turn 2, just hopping over that curb. That's going to unsettle the kart for about 0.4 of a second, and it just takes another 2 seconds really to get that kart smoothed out again in your mind. It's a very tough moment, and it doesn't look like much from the outside, but any kart driver will tell you, you get onto that kart, onto the curb, and it just unsettles the rhythm, and it takes you a split second to get it back again, and it just upsets the balance for that crucial moment. ตอนนี้อันดับที่2คิมมิชานั้นคงไม่ต้องมองขึ้นไปที่จะไล่ออสตินเกลนะครับเพราะว่าข้างหลังในอันดับ3นั้นฟาโรสฟอร์ซี่เริ่มไล่ขึ้นมากดดันเขาแล้วก็จ่อติดเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับอันดับที่3ฟอร์ซี่ Such a long race this one. We've only got 10 laps remaining, well 9 as they come across the line, so we're past the halfway point now, and with Austin Gale stepping into the rhythm, Kimi Chan and Feros Fizrafalzi still want to try and take him on. He's only right there in front of him. He's just there. It's not like he's disappearing into the distance in domination form. It doesn't happen very often in IAME racing. You don't really pull a big gap on other drivers because the evenness of the engines is so close that you don't really dominate in IAME. You only get a little bit further in front when you've got 2 or 3 karts in momentum. But certainly for Austin Gale, this is not going to be easy to hold on to. He's still got 8.5 laps. He may have got to the lead, but it's keeping it. That's the big challenge. จอติดเป็นกันชนหลังต่อกันชนหน้านะครับสำหรับการไล่ของฟาโรสฟอร์ซี่แต่ยังที่จะไล่แซงขึ้นไปหาคิมมิชานจะอันดับ2ยังไม่สำเร็จครับได้แต่กดดันผู้นำเลยยืดออกไปห่างครับออสตินเกลจังหวะแบบนี้จะได้เปรียบในอันดับ2และอันดับ3เพราะคิมมิชานต้องป้องกันฟาโรสฟอร์ซี่หาจังหวะอยู่ครับหมายเลข203ฟาโรสฟอร์ซี่Let's see what Kimi Chan can do now with the big pressure from the Malaysian behind him. Fedos Falzi still trying to work his way further forward. Out through the right, climbing up to the hairpin. It gets very tight at this point in the course. I love the design of this circuit. It's been really cleverly and intelligently concepted to make full use of the space. Everything all in one position. You can see the whole circuit from where we currently are, but also the dynamicism of the different complexes of apexes. You really get a real balance of everything. Slow corners, fast corners, tight hairpins, quick chicanes, flowing apexes. It really is a proper old school challenge for the drivers here. จังหวะเข้าโค้งยังถือว่าตามได้ดีอยู่ครับสำหรับการไล่ในอันดับ3ของฟอร์ซี่เพียงแต่ว่ายังไม่มีจังหวะที่จะหาช่องทางที่จะแซงเอาอันดับ2จากคิมมิชานไปได้
Now, what is Kimi Chan going to be able to do to sustain this from Fedas Falsi, the Malaysian, right in behind him there, third place, hoping to try and just edge his way to the inside line enough that he can really start to attack behind them. Not much has really changed in the battle for fourth position, although Nick Irawan has been able to get through past Clifford Kanjanapis, and so too has Harris Jeffrey. So we were so busy watching the battle for the lead that we didn't notice that Clifford Kanjanapis has actually been struggling and has cost himself 2 positions there. So Harris Jeffrey is now trying to take on fourth position. He's had a bit of a tricky weekend so far, the Thailand Series GT driver, but finds himself there in 5th position, and he's trying to work his way closer to the tail of Nick Irawan. เห็นชัดเจนนะครับว่าผู้นำออสตินเกลจาก CRG Thailand นั้นนำห่างออกไปจากอันดับที่ 2 และอันดับ 3 คิมมิชานกับฟอโรสฟอร์ซี่เกือบ1 วินาที ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ 3 นะครับฟอโรสฟอร์ซี่กำลังพยายามไล่จ่อคิมมิชานจ่อติดมา 4-5 รอบแล้วนะครับแต่ยังไม่มีโอกาสแซงเอาอันดับ 2 ครับยังพยายามไล่อยู่คิมมิชานนี่ไม่เปิดประตูเลยนะครับปิดสนิทตลอดทุกโค้งทีเดียวพยายามแง่ครับสำหรับฟอโรสฟอร์ซี่หมายเลข 203 This is definitely not done yet for second place. You get this sense that Fedas Falsi is just holding it, just waiting for his moment. This is not done at all. He's still got a few laps in hand, and you don't want to make the overtaking move too early because we've got 5 laps to go to this one. He really wants to start making that bid with just a couple of laps to go. If he gets through too early, then there's too many opportunities for Kimi Chan to get him back again. Off the final turn, up to the first corner, can't make the move into turn 1. A, not close enough, and B, it's too big a risk with those marbles on the outside, so he's got to set him up for a more concrete move further round. ต้องดูจังหวะในส่วนของการเข้าโค้งครับเพราะว่าโค้งต่อเนื่องนั้นฟอโรสฟอร์ซี่หมายเลข 203 ในอันดับ 3 นั้นจะเป็นจังหวะที่มีโค้งต่อเนื่องและทำได้ดีนะครับแต่อยู่ที่ว่าคิมมิชานหมายเลข 261 ที่อยู่ข้างหน้าเขานั้นปิดได้ดีครับในโค้งในไม่เปิดช่องเลยดูตรงนี้จอติดได้อย่างเดียวครับกดดันอย่างเดียวไม่มีโอกาสไม่มีช่องไม่มีประตูที่จะไล่แซง Every opportunity that Kimi Chan has to defend, he's got the line covered from Fedas Israel, but there's still a crucial 4 laps to go at the end of this one where he's got to keep his patience, he's got to keep his cool, and it's not going to be easy to hold on. In front is Austin Gale, who's already pulled out a decent enough gap to be relatively comfortable, but it all becomes about how hard Fedas Israel is really to push in behind Chan. Chan is obviously the pole sitter, fastest man in qualifying, but over 1 lap the speed is one thing, over 20 is where it gets really crucial, and obviously Austin Gale has been able to sustain that a little bit more fluidly. But what can Fedas Fezril do to get into second position ahead of Kimi Chan? Can he get past? ในช่วงจังหวะเหลืออีก3 รอบกว่าตรงนี้ก็อยู่ที่คู่นี้แหละครับอันดับ 3จะแซงขึ้นไปได้ไหมฟอโรสฟอร์ซี่ที่จะไล่แซงคิมมิชานไม่มีช่องจริงๆครับปิดดีครับแต่ผู้นำไม่ต้องไปดูแล้วนะครับออสตินเกลนั้นนำห่างคู่นี้ออกไปมากกว่า1 วินาทีแล้วในการแข่งขันที่กำลังจะเหลืออีก3 รอบสุดท้ายเดินคันเร่งออกโค้งมายังยืดห่างออกไปได้ครับคิมมิชานในอันดับ 2แต่จังหวะเข้าโค้งนั้นเห็นชัดเจนว่าฟอโรซอร์ซี่กันชนหน้าต่อกันชนหลังเลยแล้วตรงนี้เป็นอันดับ 4 และอันดับ 5 ครับก็คือนิกกี้นิซานีนะครับกับแฮร์ริสเจฟฟรีย์ It's worth bearing in mind as well the 2 drivers behind this battle for second place. Oh, move on the inside. There's the overtake. It comes through for Fedas Fezril. Catches Kimi Chan napping. Beautiful overtake there on the inside line of the hairpin. I was just about to say that the more these 2 scrap away with each other, the more likely it is that Nick Irawan and Harris Jeffrey come into the battle. And clearly he was thinking the same as me, because Fedas Fezril think, right, I've got to get this move done and I've got to get it done early. Otherwise, I'm vulnerable to Nick Irawan and Harris Jeffrey. Not only does he get the move done, he's already starting to scamper away. Fedas Fezril, he may have timed that to perfection. เรียบร้อยท่านผู้ชมมาจังหวะนิดเดียวนะครับสามารถแซงกันไปได้ครับหลังจากไล่กดดันมาประมาณสัก 5-6 รอบอันดับที่ 2เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วรอบการแข่งขันนั้นจะเหลืออีก2 รอบสุดท้ายผู้นำยังคงเป็นออสตินเกลนะครับอันดับ 2เปลี่ยนมาเป็นฟอโรสฟอร์ซี่ครับนิกคิมมิชานอยู่ในอันดับที่ 3อันดับ 4เป็นนิกชิอิซานีนะครับอันดับ 5คืออาเซเจฟฟรีย์So important to nail that move and then build a slight cushion, which is exactly what he's done. It's a little bit of a gap that he can sustain there after that move. But Fedas Fezril Falsi, what a
very important overtake at that point, and with 2 laps to go, there's very little time left for Kimi Chan to respond. คงไล่กลับไม่ได้แล้วนะครับคิมมิชานหลังจากโดนแซงตกลงไปอันดับ 3แล้วก็การจราจรเริ่มติดขัดเริ่มมีแบ็คมาร์เกอร์ครับทั้งผู้นำและอันดับ 2 อันดับ 3 เริ่มติดรถแข่งกันที่ช้ากว่าวิ่งคนละรอบ That was a pure racing driver's overtake. Meanwhile, out in front, Austin Gale continuing to lead here, and he goes into the final lap. He really has put on a terrific show from 4th on the starting grid, fighting his way back into race-winning contention, and certainly sets him up very nicely for a crack at the final. แล้วก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับที่ออสตินเกลซึ่งสตาร์ทจากกริดที่ 4 ขึ้นมานำตั้งแต่ในช่วงแรกแล้วก็นำมาจนรอบสุดท้ายรอบที่ 20ในขณะที่ฟอร์โรสฟอร์ซี่นั้นไล่ดับขึ้นมาแล้วสามารถชิงเอาอันดับ 2 ได้จากกิมมิชานทำให้ฟอร์โรสฟอร์ซี่วิ่งอยู่ในอันดับ 2 และอันดับ 3 คือกิมมิชานอันดับ 4 เป็นนิกอิซานิแล้วก็เอเมอร์เจฟฟรีย์อยู่ในอันดับที่ 5 Well, in the first half of this superheat, the star of the show was Austin Gale. In the second half, it really has been Feroz Vizril to get himself into second position. But it is definitely going to be the cosmic of Austin Gale that comes out of the final turn and is victorious in the superheat. Great run from Austin Gale. Brilliant racecraft in the first half. Excellent comeback from Feroz Vizril to get second place in front of Kimi Chan. ผ่านเส้นชัยไปเรียบร้อยครับด้วยชัยชนะเมื่อจบ 20 รอบออสตินเกลรับธงบักรุกอันดับ 1 ฟอร์โรสฟอร์ซี่จบอันดับ 2 และคิมมิชานอันดับที่ 3 หมายเลข 231 นี่แหละครับผู้ชนะครับจาก CRG Thailand That was brilliant driving in the superheat from both of the men in the first 2 positions. Austin Gale in fantastic fashion to take the win, and from Feroz Vizril to get the second place run. Excellent racecraft from both drivers. Not to say anything about Kimi Chan's strong run there in 3rd position. Nick Irwan driving well to come through in 4th place in front of Amma Harris-Jeffrey. 6th place going the way of Clifford Kanjanapas from Jenny Bibinet, who held on strongly in front of the Fireball trio, Oscar Kiora, Miguel Quinones and Michael Cole.